Wuskujemy dybki do płastu a ciruszki słoncu. Trebamy jeliczku ze szkleńczanego a piarko z ciruszkom. Przygotowane jejo, szkleńcu ze zelenej barwu, kliszcze z gumikom a kuchynsku papieru. Ze szkleńczanego sadzamy dybki do pšokaceho płasta. Dybki niech są również tłuste. Jeli so dybka sporiadne przymnuje, jun cyle zgiedzne z nochczom odstronimy, a sadzimy na samsne miestno nowy dybk. Dybk so radzi, gdyż jeliczku tak długo do horceho wuska dzierżymy, zo je horca dość. Nitko trebamy piarko z ciruszkom. Każdemu białemu ciruszki sadzimy nowy ciruszk na przyczo. A to tak, zo dosmiera słonca pokazuje. Dziwamy na to, zo wodstok między białymi a nowymi ciruszkami nie je wielki. Ciruszki pak nie trebaja so eksaktnie na biały ciruszk usmierać, ale może bezeszero też raz po dwiemaj ciruszkomaj być. Równie tak to potem na drugim boku jeka wospytujemy. Nitko stajemy kliszcze z jekom do zelenej barwy. Dokeż je oranżeta barwa jara silna, je husto tak, zo chwilu traje, doniż też zelena barwa intensywna dość nie. Tuż wostem jeko również niż to mniejszym dleje barwie. Mieste możemy równość wywitrić, wszako so powietrze przez dziewanie z wózkom spiesznie przetrwa. Niech jeko po barbieniu zase ništo mniejszym sknuje.